mina ma siis süüa ja kõrvitsa ka lõpud seda, et see ringi vaatamine jääb nagu siin praegu unarus. Kui on suur sari, siis üks vaatamata avatusele istub ikka kuskil valvepostil. Praegu nii on. Üks pea on siin. Seal tuleb see palju efektiivsemalt välja kui meil. Vaatan on palju. Ta ei saa nagu aru, et mis see oli üks ja seinad. Mis on paljudel loomadel. Tegelikult ega neid kodus peetavad loomi nii palju ole. Ei soovita koju võtta. Kuidas sa olid toitmise vastu küsimus? Toitmise vastu küsimus.